Ааспыт күн Национальнай библиотекаҕа Саха Республикатын саллааттарын, мотуруостарын төрөппүттэрин кэмитиэтэ быйыл күһүн тэриллибитэ 25 сылын көрсө «Солдатские матери» диэн саҥа кинигэ сүрэхтэниитэ буолан ааста. Ол сыллар тухары байыаннай чаастары кытта сибээс олохтонно. Байыаннайдарбыт кэмитиэт болҕомтотун киинигэр бааллар. Араас сылларга бу общественнай тэрилтэни Нина Никифорова, Александра Маеда, Валентина Кириллина курдук активнай общественниктар салайбыттара. Билигин Мария Емельянова үлэлиир. Кинигэ элбэх материал, дьиҥнээх буолбут олохтон материалтан хомуллан киирдэ. Урут хаһыакка таххыбыт ыстатыйалары Ананий Соппунович Слепцов кинигэ оҥорон таһаарбыта урут онуоһана дьон-сэргэ билин диэн нууччалыы переводтатан бу кинигэҕэ киллэрдибит. Онон Аамиһан уолаттар ахтыылара баар, төрөппүттэр ахтыылара баар үчүгэй кинигэ тахсыбыт диэн бэйэбит көрөбүт уонна бу кинигэни тыа оскуолаларыгар түҥэтиэхпин баҕарабын. 500 экземплярынан тахсыбыт кинигэ сүрэхтэниитин эҕэрдэлии, бу үлэҕэ сүрүн кыттыыны ылбыт ыччат дьыалаларыгар уонна дьиэ кэргэн политикатын министерствотын, судаарыстыбаннай көҕүлээһиннэр министерствотын бэрэстэбиитэллэрэ, дьахталлар тэриллэрин сойууһун, профсоюзтар федерациятын, байыаннай дьайыылар ветераннарын ассоциациятын салайааччылара, өлбүт буойуннар ийэлэрэ, сэриигэ кыттыбыт саллааттар, кэмитиэти кытта үлэлэспит дьоннор, төрөппүттэр кэллилэр. Саха сирэ Иннокентий Слепцов, Дьокуускай.